Ikan mas itu menelan sebuah kerikil yang hampir seukuran mulutnya dan mulai tersedak. Pemiliknya langsung panik dan membawanya ke dokter hewan. Di sana, dokter perlahan menambahkan obat bius ke dalam airnya sampai si ikan tertidur. Begitu dia berhenti berenang, mulutnya diangkat ke atas permukaan air dan dengan hati-hati, dokter menggunakan pinset untuk menarik kerikil itu keluar. Keesokan harinya, si ikan mas bangun dengan kondisi sehat dan kembali berenang riang di dalam akuariumnya. Dan seluruh prosedur ini hanya menghabiskan biaya sekitar $500.